Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Angry Birds 2 oynayacağız. Hemen başlayalım. Bu Angry Birds 2'nin bayağı bir sürümünü yapacağız arkadaşlar. Ay garip mi konuştum, neyse. Hiç diğer kanalıma böyle bir başlama yapmadığım için biraz garip geldi de o yüzden oldu arkadaşlar. Başlıyor şimdi. Sevgililer günü olduğu için böyle yapmışlar herhalde. Kalpli filan. Ben bunu daha yeni yükledim. Dün yeni yükledim arkadaşlar. Bayağı bir seviyeye geldim. Kolay. Yani kolay demeyeyim de zor. Zor da başarmak yani. Evet, açılıyor şu anda. Bekliyorum. Böyle bir bekleyiş yapıyor arkadaşlar. O yüzden bekletiyor. Bekliyoruz. Ben şimdilik durdurayım. Açıldığı zaman başlatayım. Evet arkadaşlar, başladı. İlk öncelikle sizlere adamlarımı göstereyim. İlk önce şunu yaptım. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi burada 4 tane adamım var gördüğünüz gibi. 2 tanesi 2 seviye, 2 tanesi 1. seviye arkadaşlar. Red, Blues, maviler, Çuk ve Matilda arkadaşlar, Matilda. Bu neymiş ya? Vay. Böyle bir şey mi vardı? Hay Allah. Dur, bunda da var mı? Bunun hiç seviyesi yok ama. Of ya. Neyse, oynayalım arkadaşlar. Şu anda kaçıncı seviyedeydim? 17 mi? 16 mı ne? 18 de olabilir. Tamam, 17. Gördüğünüz gibi 17. seviyedeyim arkadaşlar. Hemen giriyorum oyuna. Oyna diyoruz. Başlıyor. Eğlenceli bir oyun. Hesaplamalarla yapılmış arkadaşlar. Oynamanızı çok tavsiye ederim. Jokerlerimi aldım. Bunu alamıyorum. Hepsini kullanmışım. Evet, şu anda öldüreceğiz mi? Öldürmek yakışmıyor. Neyse, başlıyoruz. İlk önce jokerimizi kullanalım. Joker bombası resmen. Şu taraf çok zor ölür. O yüzden alttan bir saldırı yapacağız diyeceğiz. Ölmeye devam ediyorlar ama arkadaşlar. Daha var mı? İlerleyelim hadi. İlerleyince karşımıza burası çıkıyor arkadaşlar. Hemen alttan saldırı yapalım. Evet, devam ediyor böyle. Ekstra kart yaptım. İlerletelim. Mükemmel atış. Burada da yine karakterlerim gözüküyor arkadaşlar. Evet, devam ediyor. Bu ne? Bir başlangıç şeyi var ama onu bir çözemedim ya. Ne demek istiyor anlayamadım. Skor seviyesi. Bu oyunu oynayıp da bilenler varsa yorumlara yazsınlar. Skor seviyesi ne demek? Merak ettim çünkü. İlk öncelikle tamam, onu jokerimi aldım.
Aha, onu nasıl yapacağım? Hedef skor. Ha, böyle mi? Neyse, yorumları elinizi yormayacağım arkadaşlar. Ay, hava akımı olacağı için böyle yapıyor arkadaşlar. Bu bu hava iyi o zaman bence. Ben sevdim arkadaşlar. Çok zor ya. Ya belki yapabilirim de bilmiyorum. Şimdi şöyle hoppa. Hedef skora geldim bile. Daha gitmeme gerek yok değil mi? Tamam. Kazandık arkadaşlar. Daha elimizi yormadan. 19. seviye. 19. seviyedeyiz şu anda. 22. seviyenin sonunda mor kuşu atacağım arkadaşlar. Oraya kadar geleceğim. Acaba mor kuşun adı ne? Meraklar içerisindeyim şu anda arkadaşlar. Onun özelliğini de merak ediyorum. Çünkü normalinde öyle bir kahraman yok. Angry Birds'te. Meraklar içerisindeyim. Bir de hepsini vermemişler farkındaysanız. O gidiyor. Nasıl? Ha, tamam. Evet, hepsini öldürdüm. Aha, onu aldım. Arkadaşlar, bu son oynayışım. Bir diğer videoda mor kuşu atacağım. Evet arkadaşlar. Mor kuşu atacağım. Şimdi karar verdim. Mor kuşu diğer videomda atacağım arkadaşlar. Sürpriz olsun. Biraz bekleyin. Hem de çok zor ölüyorlar ya. Dur, şunu kullanayım. Evet arkadaşlar, öldürüyorum. Kazanamadım. Maalesef kazanamadım. Bir diğer videoda Markus'u da aldığımızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik video bitiyor. İyi günler. Görüşürüz.